Dwi'n gwybod llynedd gath chi newyddion ofnadw, jyst candolig, o rhaid ni cael chat oedd ddim yn hwyl o gwbl. Nadolig diwetha, roedd yn rhaid i'r teulu Morgan ddelio â newyddion anodd. Gyda Meinir, mam y bechgyn yn gorfod dechrau triniaeth am ganser. Roedd y bechgyn yn awyddus iawn i gefnogi ei mam, ond hefyd eisiau dweud diolch i'r tîm oedd yn gofalu amdani yn yr ysbyty. Yn newyddion anodd iawn i delio da, o'n i'n eitha trist. Ond iawn, cyn gyntaf, ni wedi clywed wedi dechrau meddwl am beth ni allu gwneud i gwneud gwahaniaeth, so crac yn ei mlaen. A'r bechgyn ar ras i godi arian, rhedeg oedd y cam cyntaf. Rydyn ni fel 5k, oedd e'n Race for Life, a oedd hwnna wedi helpu codi arian, a o'n i gyd yn eitha mwynhau wneud pethau gweithgareddau fel na fel pethau i ni gyda chwaraeon a stwff, so o'n i'n meddwl mae'n ffordd da o un ffordd o wneud arian a hefyd joio fe ar un pryd. Wel, mae fflwr o siwgr gyda ni. Nesa, ath y bechgyn ati i ddangos ei sgiliau yn y gegin i godi 500 o bunnau. Nath ni Caffi Bethesda draw yn tŷ ffrind mam Beth. They're good. Ar ôl yr holl lwyddiant, mae'r bechgyn yn cynghori pobl eraill yn yr un sefyllfa nhw i gamu mlaen. Mae'n galed ar y dechrau, ond wrth mynd trwy iddo fe, mae rhaid chi jyst cadw mlaen gyda hyder a jyst cadw mewn i'ch hun bod popeth yn mynd i bod yn iawn. Mae mam y pedwar yn falch iawn o'r holl waith caled. Maen nhw'n arbennig. Fi mor proud o'r boes. Fi wastad yn proud o nhw anyway. Dych chi'n bod, dim ond y boes a fi yw e, so ni'n tîm bach y Morgans i ni, a ni wastad yn positif a fi'n proud iawn o nhw, ond mae hwn jyst ar lefel o hollol wahanol. Ar ôl cyfnod anodd flwyddyn yn ôl, mi fydd na ddathlu go iawn yn hir Morgans y dolig yma. AI, neu deallusrwydd artiffisial, pwnc llosg sy'n dechrau dod yn rhan fawr o fywydau ni i gyd. Ond beth yw AI? Ffyrdd dda ond hefyd gallu bod yn ddrwg o ffordd i fel astudio pethau. AI fi yn meddwl system digidol sydd yn gallu ffeindio a prosesu data mewn ffordd effeithiol. Mae'n gallu cyfuno gwybodaeth er mwyn rhoi ateb sydd yn fwy gyflawn. Dyw deallusrwydd artiffisial ddim yn gallu meddwl fel pobl, ond mae gwyddonwyr wedi datblygu'r dechnoleg i wneud tasgau sydd fel arfer yn cael ei wneud gan bobl. Ac mae'n cael ei ddefnyddio ym mhob rhan o fywyd, gan gynnwys mewn rhai ysgolion. Dwi'n cymryd technoleg digidol am mlwyddyn 12 a dwi'n defnyddio fe i helpu fi gyda cod y gêm, wrth ysgrifennu cod a datblygu'r games. Hefyd yn hanes, pryd ni'n edrych mewn i ffynonellau, fel edrych am y cyd-destun hanesyddol amdano nhw. Felly mae athrawon dweud gallwn ni defnyddio hynna am y tasgu yna. Y bwriad yn ysgol Llanhari yw dysgu disgyblion sut i ddefnyddio AI yn gyfrifol. Ym mlwyddyn 7, ni ddim yn gwneud fel pethau rhy cymhleth, sydd yn golygu ni ddim angen defnyddio a yn ein gwersi. Dwi ddim yn fan o pethau fel ChatGPT, cos dwi'n credu mae ddim yn dda ar yr amgylchedd. Ffordd o chetan mewn bywyd. Mae fe'n adnodd bwerus sy'n gallu rhoi lot o gymorth i ddisgyblion mewn gwahanol ffyrdd. Gwneud y mwyaf o'r cyfleoedd daw o AI felly, gan ei ddefnyddio yn gyfrifol a diogel hefyd. Mae yna lot o bobl yn poeni dros bobl ifanc Bethesda a bod dim byd iddyn nhw'n wneud yn yr ardal. Mae Susan yn rhan o griw bychan sy'n ceisio agor caffi ieuenctid lle gall plant rhwng 10 ac 17 oed ymlacio a sgwrsio o dan ofal gwirfoddolwyr. Mae mor bwysig i ni. Os o neb eisiau gweld i plant yn mynd i draffath, ond gosa na ni stopio nhw a bod yn gyfrifol amdanyn nhw, mae'n mynd i gario ymlaen. Mae yna glwb ieuenctid yn cael ei gynnal beir gwaith yr wythnos ym Bethesda gan Wasanaeth Ieuenctid Gwynedd a'r Cyngor Cymuned Lleol.
Mae yna glybiau chwaraeon a chelfyddydol hefyd. Ychwanegu at hynny ydy bwriad y caffi. Yn ysgol Dyffryn Ogwen ym Bethesda, dyma oedd y farn. Mae lot o clwbiau yn Bethesda'n barod, ond mond clwbiau fel rygbi, clwbiau chwaraeon, lle ti'n gallu gwneud neud rhywbeth. Ond sam llawer o llefydd lle ti'n gallu jyst hongi'n allan. Dwi'n meddwl mae'n syniad da, herwydd mae'n gael plant sydd ar y strydoedd, mae'n gael mewn i rwlad diogel. Mae clwb ieuenctid yn Bethesda, oedd yna dwi'n teimlo fatha ti'n cael ei gorfodi eistedd mewn cylch efo pobl hynach a pobl fenach. Lle ti'n fatha, dwi'n eisiau siarad, dwi'n fatha na i gael ei judgio. Yn y nos, fatha dos o ddim lot o llefydd ti'n gallu mynd i, fatha llefydd i just hongian allan a pethau fel yna. Mewn datganiad, mae Cyngor Gwynedd yn deud mae'r bobl ifanc sy'n penderfynu ar y gweithgareddau mewn clybiau ieuenctid. Mae hyn yn cynnwys amser i ymlacio gyda ffrindiau a does dim disgwyl iddyn nhw gymryd rhan mewn gweithgareddau os nad ydyn nhw isio. Mae'r Cyngor yn deud ei bod nhw'n croesawu'r bwriad i greu'r caffi ieuenctid ac yn awyddus i gydweithio efo'r gwirfoddolwyr. Mae'r gwirfoddolwyr hynny yn gobeithio cael lleoliad i agor y caffi erbyn y Nadolig. Helo, ydy enw fi yw Eifa a dwi'n 11 oed. Dwi wedi bod yn sgrifio am 3 mlynedd rwan. Fy enw i yw Ruth a dwi wedi sgrifio am 2 blynedd. Oedden ni ddim rili gwybod beth oedd sglefrio tan oeddwn ni dwi gweld bwrdd a wedyn dwi wedi feddwl, o mae hwnna'n edrych yn cool, so dwi wedi trio fo. Ddisgyn lot o weithiau, ond rwan dwi'n rili dda yn gallu fynd i fyny ramps a dwi'n gallu gwneud triciau newydd. Wel, mae ffrind fi'n mynd yna a mae mam fel, o, ti'n siŵr ti ddim eisiau mynd? A then un tro dwi wedi tynnu off a dwi wedi lyfio fo. Dwi'n enjoyo sgrifio achos dwi'n hoffi gwneud rhywbeth unique. Dwi'n hoffi gwneud rhywbeth fel lot o pobl eraill ddim yn gwneud. Dwi'n hoffi gwneud sgrifio achos dwi'n hoffi gael y balance. Dwi'n hoffi gwneud pethau newydd a gwneud triciau. Mae'n gwneud fi'n teimlo'n dda. Os ti'n cael un tric, mae'n leidio i tric arall i tric arall o'r mae'n da. Peth gorau ydy bod hefo ffrindiau, cos dwi'n hefo lot o ffrindiau yma, dwi wedi gwneud ffrindiau newydd hefyd. Mae rhywbeth sy'n gallu dweud i ffrindiau amdan. Mae rhywbeth sy'n gallu dweud, o dwi'n gwneud sgrifio, o ti'n? A maen nhw'n fynd, na, Bethesda, a dwi'n hoffi explainio i pobl Bethesda, dwi'n hoffi dweud, mae'n rili dda, mae'n exercise dda, a ti'n gallu connectio efo pobl newydd. COP 30, lle mae rhai o wledydd mawr y byd yn dod i drafod un o'r problemau mwyaf sy'n wynebu ein planed. Ac eleni mae'n digwydd yn Brasil. Ond yma yng Nghaerdydd, mae yna ddigwyddiad tebyg iawn lle mae rhai o bobl ifanc yr ardal yn trin a thrafod newid hinsawdd. Mae pob bwrdd yn cynrychioli gwlad wahanol, a'r disgyblion yma yn chwarae'r rhan gwleidyddion. Ni'n gwneud mock COP 30 heddiw i siarad am cynhesu byd eang a trafod beth mae gwledydd gwahanol gallu gwneud i lleihau y newid mae'n gwneud i'r byd. Pob tro ni'n siarad gyda gwlad wahanol, mae rhaid ni wedyn siarad i bawb yn y stafell a mae rhaid ni gweud sut ni'n mynd i ateb y problemau. Ni bydd yn cael effeithio yn y dyfodol, felly mae'n rhywbeth fi'n meddwl bod llawer o bobl yn teimlo'n angerddol am. Er bod golygfeydd fel hyn a rhai fel hyn yn dod yn fwy ac yn fwy cyfarwydd, mae'r criw yma'n codi llais ac am i bobl wrando. Fwy pobl ifanc llais nawr, bydd nhw'n gwneud pethau sydd yn ffenomenal. Mae'n bwysig i pobl ifanc dysgu amdano fe a gwybod y problemau ac yr effeithiau negyddol mae newid hinsawdd yn cael ar y byd. Ydy, mae newid hinsawdd yn broblem enfawr. Ond drwy gydweithio fel un tîm mawr, mae'r criw yma'n credu gallwn ni wella'r sefyllfa. Mae yna ffordd allan o hyn, ni jyst gyd angen gweithio gyda'n gilydd, a mae digwyddiadau fel hyn yn sicrhau bod y pobl iau yn gwybod bod yna ffordd allan a bod ni gyd yn gallu gweithio gyda'n gilydd, a bydd yna yw'r ffordd ymlaen yn y dyfodol. O Brasil i Gaerdydd, mae'r pryder am ddyfodol y blaned yn poethi, ond mae'r criw yma yn benderfynol o wneud gwahaniaeth go iawn. Ar ddiwrnod rhwngwladol y plant roedd digon o gyffro yn St Fagan ddo, wrth i ni gael gweld mwy am gynllun drama gerdd newydd sbon yr Urdd.
Calon yw enw'r sioe, a dyma ddrama gerdd fwyaf cwmni theatr yr urdd hyd yma, ers i'r cynllun ail ddechrau'n ddiweddar. Mae'r sioe yn llawn o ganeuon poblogaeth Caryl Parry Jones, a mae hi hefyd wedi bod yn rhan o'r creu. Wel, mae'n anodd, pan ti'n sgwennu nhw, ti ddim yn meddwl bod nhw'n mynd i bara mwy na 2 funud. Ond na, mae just yn, mae'n neud i rwy'n dimlo'n ostynedig iawn a deud y gwir bod y caneuon yn dal i fynd. Ynde, dwi'n ddiolchgar iawn am hynny. Ac dyna rhan o'r penderfyniad i wneud y sioe yma rwan hefo y cwmni, oedd cael cenhedlaeth newydd falle i roed i golwg nhw ar ganeuon sydd yn hun na'n neiniau i teidio nhw rai yn nhw. Mae'r cwmni'n eisiau rhoi cyfleoedd theatr gwerthfawr i bobl ifanc ar draws Cymru. Ac wrth i fwy na 100 gael siawns i fod yn rhan o'r cynhyrchiad, mae prosiectau fel hyn yn hynod o bwysig, yn ôl un o gwestau arbennig iawn yn y digwyddiad. Fi'n gweld nawr y cyfleoedd mae ieuenctid Cymru trwy'r urdd gallu fod ar llwyfan canolfan y millennium yng Nghaerdydd yn gwneud sioe gerdd o'r fath. Mae'r safon yn eithriadol uchel, a felly dyna'r gobeith sy'n byw yn ynghalon ni. Bydd Calon yn cael ei pherfformio dros 4 noson yng nghanolfan y millennium ym mis Awst flwyddyn nesaf. A gallwch chi wneud cais i ymuno gyda'r cast os ydych chi rhwng 15 a 25 oed. This'll sound mad, but every time I touch a plant, it's like I can feel what they're feeling. Charlie, look at me, not the plant. Stori grow yw mae yna plentyn bach o'r enw Charlie sydd yn fi, a dwi eisiau ffeindio mam oherwydd dwi mewn fel child home. Dwi ffeindio bod dwi hefo aunt a dwi'n mynd i byw hefo hi, a dwi'n dechrau hoffi byw hefo hi. A dwi yn neud cystadleuaeth i trio tyfu pwmpen fwyaf. Ges i ran yn yr ffilm gan wneud audition dwi wedi cael o'r agent, a wedyn chemistry reads hefo Golder Rochefel, a i wneud 2 wythnos ar ôl hwnna, dwi wedi cael dweud bod dwi wedi cael y rôl. Mae yna lot o pobl enwog mewn yr ffilm fel Golder Rochefel, Tim McInerney, Nick Frost, Jane Horrocks, Jeremy Swift a lot mwy. Mi oedd Nick Frost yn wneud random words sydd ddim mewn y sgript, so ti di angen bod yn fel aware bod rhywbeth random gallu digwydd. This ain't some grow your own salad school project. Ond oedd o yn really doniol. Oedd o yn brofiad anhygoel, cool a cyffrous. Os ti ddim di watchad Grow eto, dwi'n awgrymu ti mynd i watchad fo hefo teulu a ffrindiau I gyd. Now we must show our commitment to the new life that we are creating by having a wee on it. Oh, that is enough crazy for one day. Thank you very much.